Dus ik wol even teste oft hjir stroom op sit. Ja. Tik. Tik. Dêr sit stroom op. En dan haw ik dat hjir, hjir en dêr oan fêst. Want ik wol probearje om dêr Reintje en Uniek te dwaan. En op dizze kant Sally en Wûnder. Mar der moat hjir wol stroom op sitte. Ja. Tik. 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 En ik fyn dit triedsje net sa hiele dúdlik. Dus ik doch der noch even wat sliertsjes oan fêst. Even wat probearje. No, dit haw ik derfan makke. Ik hoopje dat it helpt. Uniek. En Reintje. No, Reintje, Uniek, Sally en Wûnder. Giet it goed? Ik fyn it natuerlik wol in bytsje spannend. Mar tink derom. No snapt hy it wol. Oeh, sorry Wûnder. Mar dat is eigenlik wol belangryk, dat hy dat ien kear meimakke hat. Dan wit hy presys dat hy dat noait wer dwaan moat. Reintje en Uniek. Glendy. En Daisy. Hey Spidey. Hoi. En Bjarni. Hjir haw ik Wûnder mei Sally. Dat wie Spidey. Oh, skatsje. Cutie. Hey Bjarni. Hi. Spidey. Wetter sil ik ek wer even byfulle. Hoi. Hey. Oh. Mar goed, Sally is no dus hingstich. En dat wurde hynders altyd no sa'n 10 dagen nei de geboarte fan de foalle, dan begjinne se hingstich te wurden. Dus dan binne se sa no en dan oan it plassen. Mar de molke priuwt dan ek in bytsje gek. Dus dêrom is Wûnder no in bytsje oan de diarree. Dus ik hoopje dat dat yn in pear dagen better wurdt. En ik sjoch no dat ik it stek net goed ticht ha. Sorry. Mar dat is dus altyd bêst wol fiis. En eigenlik is dat wol normaal. Ha alle hynders dat wol. Hey Sally. Wûnder skrikt fan Djoeke. Oh. Oh, foarsichtich. Nee, net bite. Nee. Net bite. Dat kin net. Echt net. Dat kin net by minsken. Nee. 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 Foarsichtich. Nee. Gekkie. Nee. Net bite. Oké, dit is in probearsel. Dizze hat Mathilde helle. En we tochten, dat is wol handich om bûten it wetter te foljen. Dus ik bin hiel benijd. Ik ha gjin idee oft dit wurket. Sa. No. In buizerd en in torenvalk. Op sich wurket it, mar it is noch even oefenje. No, perfekt. Skeelt hiel faak hinne en wer rinne. Of net, Daisy? En Glendy? Oh, nee dus. Hey. Lêste winterfacht. En dêr noch hiel soad. Mar ja.